Los ingredientes van a ser un plátano, azúcar, crema. Para darle un toque rico va a ser la vainilla y un saborcito de sabor a chocolate va a ser los chochitos. Empezamos haciendo la mezcla del azúcar con la crema. Como ustedes no pueden comer tanto azúcar, vamos a agregarle nada más una cucharadita. Se la agregamos a la crema. Después el toque va a ser la vainilla, unas cuantas gotas, claro. Que no sea mucho, por cierto. Con una gotita solo basta eso. Y lo empezamos a mezclar. Ahora ya que tenemos la mezcla, vamos a dejarla reposar para que suelte más agua. Ahora vamos con el plátano. Aquí tenemos el plátano, vamos a pelarlo bien. Como ustedes están chiquitos y no pueden ocupar cosas filosas, vamos a partirlo con una cuchara. Listo, nuestro plátano ya está partido. Ahora la vamos a echar en este vasito. Vamos a echar todo el plátano. Bueno, pues pueden ocurrir los accidentes. Agarramos ahora la mezcla que habíamos dejado reposar. Si tienen grumito todavía no se le olvida azúcar, lo revolvemos y si ya no escucha nada, pues ya está bien. Ahora lo vaciamos en plátanos. Lo hacemos bien, que no se quede nada, que queden cubiertitos los plátanos. Ahora que ya vaciamos la mezcla, llegó un toque final para el sabor. Vamos a agarrar y una cucharadita de los chochitos. Y nos quedaría así. Ya si quieren hacer algo más grande y compartir con su familia, podrían asombrarlos haciendo un postre para después de la comida, del desayuno o para algún fin de semana. Eso sería todo. Gracias.